สวัสดีครับ le, teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ ve hpeꞈ teˇ ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ te tawˆ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ cawˇ law k'o hk'e กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม g'a te laˇ le. Hpeꞈ Facebook awˬ hk'aw lo le, Haiˬ Laˇ Huˍ Yaˇ te taˍ ve hpeꞈ cawˬ ve yoˬ. YouTube awˬ hk'aw lo k'o hk'e, ngaˬ ve ช่อง chi awˬ hk'e Lahu Radio te ve yoˬ le. Loꞈ e leh awˬ hk'e dawˇ cawˇ law k'o hk'e กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ hk'e กด Subscribe le, กดติดตาม leh awˬ hk'e cuˇ loꞈ ehˉ kaꞈ g'a hiˆ laˇ sheˍ le. Ngaˬ oˇ hk'e คลิป te keu laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui ceh awˉ lawˉ gaˬ la tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ yuˬ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, Shiˉ ve ehˉ tehꞈ k'oˆ ve le, awˬ viˉ paˍ miˬguiˬ k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ maˇ na sheˍ htaˇ, daꞈ jaˇ ve teꞈ ve tawˇ hkawˇ chi shehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Htaiˇ ve hk'aw lawˇ g'a le. หญ้านั้นก็เหี่ยวแห้ง ดอกไม้นั้นก็ร่วงโรยไป แต่พระวจนะของพระเจ้าของเราจะยั่งยืนอยู่เป็นนิจ อิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 8 Laˇ huˍ ve teˇ tawn k'awꞈ g'a le. Mvuhꞈ leh shiˉ veˆ teˇ hpaˍ nawˬ k'ai gu k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ ka naˆ ve 40 ka naˆ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e le, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ a leh daꞈ law k'o hk'e dawˇ cawˇ ve yoˬ le. Heuˆ gaˇ ve, dawˇ cawˇ laˇ k'o k'o heuˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ laˇ k'o hk'e jeˬ k'awꞈ cha k'ai ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ cawˇ k'o hk'e ca ve le, g'aˇ g'aꞈ ca ve, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve, g'aˇ htaˇ k'ai gaˬ g'aꞈ ca ve yoˬ le. Maˇ g'a maˇ hpehˇ te leh tcuhˉ caˍ leh g'aꞈ ca ve, daꞈ ve mawˬ k'o le, oˇ hk'e ve mehˍ. A shu kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ gaˇ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma shiˍ ve a loˍ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a shuˍ ceh g'aꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ca te leh maˇ peuˬ le. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te k'o, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui awˬ to g'aˇ hteꞈ naˬ ve, hk'aˬ hk'e te naˬ ve le le. Ngaˬ hui jeˬ cha ve naˉ naˬ ve, hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve kanˉ mawˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ kaˇ heuˆ gaˇ ve, daꞈ jaˇ ve โทรศัพท์ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o hpu cawˬ laˇ, hpu maˇ k'awꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e hpehꞈ sha jaˇ te nga jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hpu maˇ cawˬ kaꞈ ca k'awꞈ jeˬ a leh hk'e teˇ ha pa a ciˉ a ciˉ piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui oˇ hk'e te g'a ve htaꞈ pa taw leh hk'e jeˬ cha maˇ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui naˬ ve k'oˆ chi k'oˆ chehˇ ve mehˍ le, naˬ ve. Ngaˬ hui jeˬ cha maˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e, a sheh ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ k'ai ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ leh k'oˆ k'ai ve chi awˬ hk'e, mvuhꞈ leh shiˉ veˆ chi awˬ hk'e le, gu k'ai hoˍ k'ai ve naˉ yawˇ. Teˇ nyi co co taiˍ taiˍ maˇ teꞈ g'a k'oˆ chehˇ ve, mvuhꞈ leh shiˉ veˆ le. Mvuhꞈ nawˬ yehˬ g'uˇ suhˍ cawˬ ve mvuhꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi nyi le. Chi teˇ ciˉ mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o nawˉ e teˇ g'aˇ tawˆ la ve daꞈ jaˇ. Shiˉ veˆ kaꞈ awˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ g'a heuˆ a laˇ ve teˇ htaˇ yawˇ daꞈ jaˇ le. Awˬ veˆ kaꞈ veˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ guˇ yaˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Mvuhˇ guˇ yaˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e, mvuhꞈ kaꞈ gu k'ai ve, shiˉ veˆ kaꞈ jaˆ ce leh awˬ hk'e piˍ k'ai gu k'ai ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ htaˇ ceh awˬ shiˉ shiˉ daꞈ jeuˬ te mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yehˇ k'ai yehˇ k'ai la k'o piˍ k'ai ve, kaˇ kaꞈ awˬ shiˉ awˬ shiˉ tawˆ la ve โทรศัพท์ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la ve teˇ moˍ ngaˬ kaꞈ yaˇ miˇ oˇ hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui mawˬ ve hk'e taˇ heuˆ gaˇ le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui kanˉ hk'a lehꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a lehꞈ ga ga piˇ g'a ve le. Ga piˇ g'a tuˬ naˉ, awˬ pa awˬ e htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ, Kanˉ g'a te ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, โทรศัพท์ awˬ shiˉ awˬ shiˉ heuˆ gaˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ kanˉ g'a te ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ kaꞈ yehˇ k'ai yehˇ laˬ k'o, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peˬ k'ai ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ liꞈ hkawehˉ teˇ maˬ yuˬ leh nawˬ hui htaꞈ k'a maˍ laˇ gaˇ ve, liꞈ hkawehˉ oˇ ve chi awˬ hk'e, shiˉ ve ehˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ Meuˬ Guiˉ k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh na nyi sheˍ le. Oˇ ngaˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw k'o, suh ve teˇ taˍ lawˬ. A shu ve lehˬ, awˬ peꞈ htawˇ jaˇ nawˬ ve awˬ shehˍ ma a shu le. Suh ve-oˬ, nawˬ ve awˬ shehˍ ma a lehˬ maˇ ve lawˬ. Teˇ lehˬ maˇ mawˬ k'o, g'a ca cawˬ ve chaw yaꞈ hk'aˇ, g'a ca paˍ maˇ la mawˬ. Oˇ, nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ lawˬ, shu maˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ, chi teˇ co-e g'a ca paˍ maˇ cawˬ lawˬ. Ngaˬ ve haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ, shiˍ ve hk'e k'oˆ k'ai peuˬ. A shaꞈ laˇ tuˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ leh, nawˬ k'ai gu k'ai peuˬ, piˇ k'ai peuˬ. Oˇ, nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ lawˬ, shu maˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ, chi teˇ co-e g'a ca paˍ maˇ cawˬ lawˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi a hui g'a chehˇ paˍ chehˇ leh co awˬ leh htaˇ hk'a gaˇ oˇ k'o, k'o lo hk'a dehꞈ co taˍ. Oˇ, nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ lawˬ, shu maˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ, chi teˇ co-e g'a ca paˍ maˇ cawˬ lawˬ. Awˬ bon jaˇ le, hk'aˬ hk'e le le, na sha laˇ. Na sha k'o hk'e กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi nyi ciˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, kanˉ maˇ k'awꞈ taˍ te sheˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le คลิป teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ le, คลิป teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, daꞈ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, YouTube hk'aw lo yuˬ keu chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ kaꞈ laiˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a na g'a kaˇ k'ai tuˬ k'o le, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Chi ma teˇ yoˬ. yoˬ.